Once you said you, Basi, I'm sorry about that. Once you said you have proof, right? And then now you are saying you don't have proof. What is that, Basi? Abo lang ekdom chajakliya, Basi. Naidi oro Khumulwng PTI College ni porinai Mahina Reang, Sania Reang, naidi. I was not there. Borok tini oro thulaimani manjakha. I was not there. Thulai manjakha, ang bini bwsai, Sania ni bwsai ang Jiten Kumar Tripura, ani proof tongo, ang bo bai kaijakjak. Ang obo kaisa, ang omoni rais ang bichar sano, ani je bo 6-7 bosor tongmani khorcha khaikha. Naidi, bo bini chwla pho, bo bini bihik saka, chwla saka, but kaijak di, tabuk no ma kaijaknai. Sal thangnai kisa swkang thangnai 27 tarikni dino kaisa video viral wngmano twiwi chikonsa video clip no abo belai kheno viral wngwi tongkha. Hwnkhe aboni twiwi tini koklamni twiwi borokni mimangsa achuklaikha. Achuklaimani bisingtwi kwchang kwchang kheno borokni o je video viral wngmano twiwi koklam salaimani bisingtwi kwchang kwchang kheno mimangsa wngwi pailaikha. Chikonsa video clip abo belai kheno tabuk kotor khe viral wngwi tongkha. Abono mwthak baidi hwnwi borokni khuktwi sai khna rwkha. Soyawi naitongdi Khapang TV. A video to belai khe, tamo hwnai kok kotor khe nukjagwi tongkha, abo le bwswk jora tei kok tor laimani. Abo kisa kok bang laima bai phano video viral wng thangkha. Tei omo bui video, omo video no bui share ta khaidi. Aswk no jodi share rok khaikha hwnkhe, viral khaikha hwnkhe, borok bo pore problem o sokphainai. Tamo a video ni ukologo norokni je bejal wnglaimani bobo hai wnglaikha, tamo kokrok bobo hai khe wnglai pailaikha. Omo jotono kok tabuk pai thangkha. Hwnkhe a video hwnkha khe bobo hai khe viral wngkha nwng kisa sai khna. Obo o dino horo kisa bejal wngma bagwi no video leak wng thangkha. Hai khe kuthumwi pal pal khe kok ma salaimani tei kaisa bodol bai norokni bodol abo tamni bagwi kok salainani nang? Aro 27 o ekta kisa problem o video o nukjakma bai se belai khe viral wngwi abo chini effect wngwi thangkha, hinkhe aboni bagwi chwng tini oro kok ma salaikha. And ang request khaio je obono self interested hinwi video no viral khai tongnai rok, ang omono tei waisa nukha hinkhe ang bo legal action mananai, because ang khe ekjon bwrwi, ani bebak no omo whole career tongo, future o thangwi bo omo effect wngwi mano. So ang bebak jotono request khainai je omo video no tei self interested ni bagwi use khaiya wngthu. Omo problem no bo chwng tini solve khai paikha, wng paikha, wng paikha, obono teisa omo ta khai thu hinwi ma sao. Omoni pai bo teisa chwng nukha hinkhe ang oboni thani thangwi legal action mananai, obono ang joto bebakno koinai dara tei mwnai song. Ang to norokni mwnai hai, ang to norokni bai hai, hinkhe salsa norokni dare bo wngkha hinkhe norok bo bujinai bahai khe wngnai. So ang request khainai o video no delete khaina wngthu, siya nukya karwi buino judge khaiwi, kaisa bwrwino norok omtwi khe judge khaima bai suicide phano khai thang mano. Oboni kunu chance kwrwi, oboni bagwi ang request khaio o video no delete khaidi. Je kok paijak no pairwi norok sidi, ani future o effect wngya twi jadi, ang oboni bagwi request sano bebak no delete khaidi hinwi no aswk no sana muchungo, o kok no tei ta torwi thangno no ang koinai bebak no. And ang request khainai je o YouTube o channel tongnai Toxic Tiprasa hinwi, hinkhe tei kaisa hinkhe A Secret Life Diary hinwi, borok no bo dara songno ang koinai, belai khe norok delete khe rwkhe hamnai, because oro specially ani mwkhang blur khaijak ya, puila ni simi norok ano swngkha hinkhe ang nono sai phano khna rwkhamu, but oro ani kunu mwkhang blur khaijak kwrwi, oboni bagwi ang belai request khainai norok duijon ani oro delete wngkha hinkhe bebak no delete wngwi thangbainai, norokni jare se bui joto nukbaikha, aboni bagwi request khainai norok duijon ano omoni ang samani uporo norok ani kok maniwi je omo video delete khaina wngthung hinwi, haiya hinkhe ang bo ani bepar ma nainai aphuru, because ang to kaisa bwrwi bwsa, oro blur khaijakya khe rijak hinkhe ani bo kaisa life tongo, future tongo, aboni bagwi ang request khaio norok duijon ano dara song please delete khai rwdi o channel no, o video no, sorry. Aswk no sanai.